Ong, ong, ong. Chua ko un ko. Morning. To ho, ningkan kangthim keklem kedam keduk aputhak nangthan non to. Ajir kedun koson son. Ajir hup me lar nong jai. Maram si kechihui mati. Mat lapulo. Arja ahut ta do, nisi ahut ta do, seta pini ke bang a group bang chihui. Ning arong lo si. Kam jam cherap dunlo, tun kedang. Ye kehor. Ye non he raki udah dok ane. Ancha le. Te, te. To, pudun lang ma. To, to. To dak ke ho, ningkan kangthim keklem kedam, rit pen hem pen kahelo kahelat nang kadokave. To lalo, nelitum ta pu jir chihui, padalo ta ningkan kangthim pen keklem keduk ya lo ta, anu le ning rong aji pen. Ni chulo junlo, tong sar pen. Keklem dam ta mesen lo kedam tang an ta non ta kachun ta bakalo, kasa tangka pun ya pun ta angton ta clear thailo, jiton thailo, non kechu kejunlo pen. Athia, ani ta ong, kete ram si, ilan ting ke, La kangdar poisa nangli kachipidun, pine nempo kejor, pine hen kejor pen ma, mate ko pine billing varsai pen tong nangli kachipidun. Neli la, neli la jaru, titi bichom bichom apa pun pun ta, sab tu, bichom pial hai yo. Mari la, mana jalu. Alu pen si, chuhui le he. Ala phanar. Nang lam pen ho. Than delo ma. Dak pen ho. Ningkan kangthim keklem keduk hem pen rit angbong ko-an a kilometer si dolo kehelat nang ni. To aphrangsi, laso channel kelang arat atum aphan ta kardom pilo, kardom. Laso akam keklem abang kachethan pute ning duk meme. Hem pen rit alam kachethan pulo tangte labang ke. Kome seta kilometer 5, kilometer 6 ke dolo lapen Karleng abang kachethan-elo. Karla, Charla, kangli kangther kedam ni ajo phirlo hadak pen. Arni dodang le bang sitame hem nangleji abang ke dak ke bi throk throk si dan apor do lapen hem. Osomar bikrai lason ketekang kai jingso mi mi an. Sitame ning duk meme alam abang lason lo, pining abang ke arphek ador avedet ajoine pensi an keklem kachipiduk seta ale avedetlo. Non penang an atum abang ke aning ke-oi chiru abang chiru jo lason anta dolo. Mane hem akam kachipichokji chojun pen chenglok adam asar ba akam suri dan sitame hem chipitang an-e atum dolo laso jaru kachoklem pen aning chipithe hem ta parjam mesen chipitang khitat jo lason ta dolo. Chethan te ning duk meme. Chu le, so-arlo atum sitame aso, so chupithe pen ko-an ne keklem keduk dak pen kilometer 5 6 hadak an kedun nang nang. Chethan te ning duk meme. Pini abang ke la-an keklem keduk, ning duk ko sita ning chepakarong lo. Kangdar along abang. Jaru ador bejas tame. Ini pen tame la. Ini pen suri suri pos tame chipiteng pen si pini abang ke. La-an arat pen sitame poisa chelang lo, lapen chemang ateng chok lo pini abang ke. Ning angsam pen cholok julong ning angton si, tak tak pen. Ning arong pini abang ke cholong lo. Lalo, ini pen ning arong lo. Ta, ta, choro lo. Ai, des ta ning chepakarong lo. Oi, ta. Kosonlo nangli ahin pen ningkan kangthim keklem kedam pen biha bepar kosonlo la itovar kadokave nangli kachojor choleng ahin abang. Neli kaningje dunji abang ke lapulo. Nelitum pini ke ajir ok kecho. Seta nelitum ajir ok kecho seta kangdat pen lok si jaru kepan punon jat punon si kangdat. Jaru kepan lok si keduk thektik si pini ke ajaru ta ador ave. Ajaru ta pini ke ador ave, sa pho jor abang ta do. Sika 15 jor abang ta do, anke ajaru abang ador avepin, anke ajir anat apepleng ni abang inut pen 2000, 3000, 4000, 5000 na papleng abang do. Anke jongsi ta jaru pen laso apoisa jaru poisa chipidetdetlo. Akaprek khorot imu avelo. Amat lasi jaru kepan kangdat pusi netum ke pini ok kecholo seta pu ke ajir along ke plengvek nangji. Kalang. Amat lasi itum arong ke tovar ta nangkechak apak kedo pilo ta nanghutpo pu nangkepun apak kedo pilo tovar ta ave, itum jaru chojor cholang ta la tovar kave ajoine si ador ta kekom-ilo. Amat lasi la non iphrang anke la jaru ke ador the nangpo pu aphansi neli chiningri cholo, an cholo kardom. Nangli ahin pen kopi comment si pidun ji ho. Comment si pidun ji ke lalo, mane ningkan kangthim klem chodam, ya, arni arve chingtang ahut ta poster ahut ta dolo, joike ahut ta dolo, sitame ningkan kangthim keklem kedam chepaduk pen pini abang ke kadokave la klem rapet arat an kabidai asonlo, kachekaklo pini abang ke ajir achekak. Khana chokphuilo. Ok kadokave isi ne delo. Anparke non la cho-etlo, anparke hormu ta chethaklo, lapen ni methot pusitame ni long aso abang ke choklem chodam nangkok. Hirit choklem nangkok, hibu choklem nangkok. Arphek chetiki nangkok, si lahai keklem abang ke ningkanvang sitame jokje, lasi ningkan kangthim keklem pen pini abang ke kapajutlo, achuning ahisap abang ane pini kapajutlo, lapen penap pen abang ke ako non kevang keklem abang aphan ako chengpon thupo, lasi pini abang ke ning arong chipi arni. Ta. An cholo jo. Ai, ta, ta. Buta dopilo, chota iksi de dalo. Ayo. Yo. Lason la ni nangli ningkan kangthim ajir kedun keklem kedam tomon arve arni kachechak nang. Si koson la nangli ahin pen kesung kadokave alam chethan. Ning samjelo ningkan kangthim pachongdat pen non ok ta akereng si namlo ma kechuning samjelo pare netum ke table ta kelongpo, no mo tumi order etlo. Pare non ne vangji lang ta lasonsi chingri thekte pusi ke. Nanglitum ajir bang ko-an lo kachehoi? Netum bang 11. Bang 11. Dak nanglitum rong pen la rit adak ko-an a kilometer bak doji kahelo? Kilometer 2 3 ta damdetlo ne. Jaru ata pan lamlo. Hem kachevang ahut ingting ma ingting tete. Ante hem bi vo phak ahui ke komatlo kelang lang. Ahut pen ke hem asor atum langpo, ahut pen ke methang nangchevangpo, lasonsi klem. To, nangli pen. To mane di nangli netum ajir chehudunlo. Latum bang 11. Sarvimar det si chu. Mane bang bang ke, mane iti rong asor di. Rong asor abang ke. Kene rong asor abang ke 550 pulo asor abang ke kroikredetlo. Mane 500 anta chiri sik chokji ma pu chokchedetlo amatsi. Latum self group lo, sarvimar atum abang chehudlo abang ke. Panthudet, amat methu-etlo, netum abang ke jok kroilo. Mane la 1000 pen. Aphrang 550 pen pulote. Netum abang ke dak different, netum boyar cross dolang mati. Non suri pen netum ke pandetlo, la bang 11 atum marti. Pina atum abang ke kasiksak dolo, ta netum abang kejoi si longlo. La pul hoilo. Thoi ajo abang pin an asa keklem machine pen cherap long sami inglong ajo abang methang ajakong mesi keklem nang lasi ko-an akesung lo kami klem. Dak abang ke pudam pulote long men, dak ke kesung dam pulote ilitum ke machine ke, pen machine pon-un-e ilitum ke kesung angsi mati. Kalang. Inglong tractor pulote machine ponno, jarno lake. Lahelo lasi. Katiki atum an nanglitum council sore nangrapre pulote netum ke thekthelo. Mane ajakong si avedetlo dak ke. Netum ke inglong pulote hathoi abang pen dak ke as different ne dak chiprek dak la. Kardom. Mo than pon pet pen he. Than na he. To. Neli Kali ala do la mane kali mane kam klem mane kam kangthim. Kilometer do ja do pu la ta hai thana. Yang si ba jir chihui sita ning arong pini enjoy dolo. Bang sarpi yang khana ning arong pen bang khana ke. Khana la jir. Osomar kebi kethe family pen chelong ke neli ta ning arong dunlo. Lapen nelitum inglong ke atok keklem ra, inglong aso ke keklem ra, aso klem methang choklem minute cholongle. Le methang choklem nangji pu record la record si pini ta osomar kebi kethe aso pen nelitum chetong pen ning arong pen cholonglo. Junonglo, neli ta enjoy dunlo. La-an chot. Dak mane ho, kopi alam alam pani. Chinese. Chinese pu bang er ta Karbi, Karbi he ingti start lo. Mati ehem arloso atum bang kabor-i alukot pen. Osomar pen kebi kethe pen lapu ajir lo bang chihuilo chora pen ning arong ning sam pen pu. Nelitum poisa tangka chelang-etlo, lasi ok chu kejun kadi ning arong klang osomar pen hedi, jun rapet, jun rapet pu ning karong arni lo pini ke. Lasi nelitum ke kecho kejun lo, piso so manda ning parong ni, kedo kethak kedo ke, pina atum ta midun dani pusi, nelitum dodun rapet lo de, kardom. Nangli ning arongpiklo mate pini? Ning arongpiklo pini ke, ne piso atum kangta apot, ili si poisa ri ta, ridun nangkok ko, cherap chiri le de, kardom. To te ning arong chepaklang tha to. Ning arong, wah, thik aja. Oh, kathan aja. Aram se, kecho dun longlo. To, to. To ma pini ning arong ma arong re? Arong, arong lo. Arong ma. Charun sap ning. Tonte ni nangli ke ningkan kangthim la biha bipar kachoklem Khanduli anang parok jangphong lothe kepon tovar kedam kevang kosonlo lapen ali ko-ansi kelonglo? Ale mane laga ali avelo em pute. Jo pine ingti manthu aphan si neli kachoklem to na ale la an an duni aphan neli klem klem. Pute, la Khanduli ta dunpo, neli bang ajir ta dunpo, lasi non ta ajir ta si dunlongpo. Barla, barla. Tovar heihui bang ke. Tovar heno pusta, dunde ta jokje barla ahut ta. Sila ansose atovar kimi, MDC sir atum pen tame ansose nangcherap, laso atovar nangpemesen aphan si, neli la ansose MDC sir atum aphan ta neli. Lason le nangrap pakka, non abang ke harlong nangkoi kelang thang kelang, la plaster ason le nangbonai pakka asonte pusi neli MDC sir atum aphan ta neli choningri lo. Lapen ke neli ansose non neli ke osomar kereng aphan ta neli ta bor-idunlo. Lapen ke non iphrang rit kachoklem kachodam along ta neli ta lahai ta neli ta ningkanvang ta lason, neli ason son, ya ta hoi ta neli ta ningkanvang ta neli ta dunlo. Ha mantu ne pen neli ajir dun theklo pu pen, pini aningkan ke neli ok kedun longledet pu ta pen neli nam adar pen pen epran mephun ta neli ta chodun longlo. Jadi ansose government atum seta tovar punon, jat punon, ansose nangrap si thek asonte. Ala hai pula nelitum hem sambu la. Hem chiva. Ne hem hem van hini. Ajir kachihui aphrang ako pen ta lapuson ajir kachihui do ma lo, laso aputhak than pon tha te. Ana neli ke arong asar lo. Si pini bang ajir atum kachihui ok kachu komat. Agam arong asar angdun ni ma neli. Si ok angdun neli ke. Chihuidun mang dali than the. Bang keklem kedam atum aning reng no arong asar. Dun nangji arong asar than le mete, thili le mete. Arong asar le mete. Ko ajoine amat than thili le ka alangtum chongdat thek thek le theklo si. Chiklem thek ram thek si phanang ha, masi. Neli address ang thangthe ta neli arong asar pini alangtum kachihui. Kangdat kecho ok an. Si ang chodun lo, lasi. La-an sose rat neli mekar aso atum ta la-an sose chongdat thek thek ko aphrang. Hakha Klengsarpo Rongmi Bajong Meji ahut pensi ajir adat hasut ke lanung son chihui chomchom, chongdat chomchom longle hasut ke ajir kedam. Pu pen ta ajir kedam kedo, ajir. Lasi ajir kedam pen aso kecho kejun, achojun achokam ta do ja do seta non abang ke. Ha ke hoi tujuk lo non ke Kali Jug ahut ke, bang thom phli chongdat chomchom adu, bang kre bang krepho chongdat chomchom adu. Lasi pini ke bang kre-isi atum kachongdat lo. Lasi keklem kedam kachepiduk ajoine si pini gaonbura dun nangji, arong asar dun nangji pusi nangphan nanghang ponlo. Lasi non alanglitum aphan keklem kedam atum, rat, neli rat atum keklem kedam atum aphan chorolo. La-an suse moning moning ta alam aki chedon ra, alam aki chedon ra, an suse kachongdat kangdat thekji aphan, lapen kachotiki thekji aphan, laso aphan si neli ke non ta, laso arat aphan choningrilo. Mane la kangdat chot kali, kangdat ke lake isi ningkan asek pen ba asek asek ok kecho, ok cho nang, itum lang-ong, pine ri kenong asek, asek cho, lapen ke, babu phu ketang asek cho, sok ra ketang asek cho, lasi, laso asek asek kecho, laso asek asek kecho si non ke sok ra ketang aduk keklem tang thailo, lasi. Non, lasi neliphan nanghang, lasi nangchoro la-an suse si non moning moning ta. La kangdat abang ke isi alam, kangdat chot kam kali. Laso ajir atum abang ke amethang arit un thai. Si non neli theklong ke amethang ajakong, amethang akhiti amiti kachoklem ko-an one arit, rit chenong tang-et, arhek chari tang-et, baphu tang-et, sok, kenong nang ke karlu ke, kenong kerot tang-et, bui ve, ahem chevan-et, la-an ta amethang ahem chebui vet, chebui vet, chebui vet. Chebui vet, chebui vet si. Non abang ke, ningkan ejutlo, lasi kechungpar ya ko non kechecheng thupo pulo, lasi checheng thu non. Anse methang ta longthotpo, kangdat ke, kachongdat ke lake ok chophrui aphan chonat, adak adak suri suri ke long ne. Lasi, la ok chophrui phrui aphan chongdat chonnon pusi neli ahin pen pulo. Bar abang ke, na methang akam, ningkan akam chim ke, na methang akam le, chiklem non pusi neli. La non kachongdat arat aphan ta pulo, lasi, methang akam un thai un thai si. Kechoji aphan abang ke, chongdat non pusi neli pulo. Lapu nalo neli ke. To, to. To pini alanglitum ladak kevang pen, ladak bang kre-isi arat ke ningkan kangthim keklem kachepaduk pen pini dak kecho kejun pen alanglitum kethekdun long nang kopi ning kangsam nanglitum than. Ning kangsam abang ke chipu si thekthekdet, ning karong kono ning kangsam kono nelo. Athema ilitum non abang ke, ove kimi pen bathelo amat itum lahai akam ajam abang ke itum chiyaji. Mo seme lahai non kedamtang kesar ove itum lahai na pen chongpi na pangrumpi pen. Non apor ason na pangrum pen kecho, na chulin kejun din. Kecho apor kecho kejun pudet kali. Laso kopi pusi kecho kejun ma, labang ke ningkan sek pen latong ilitum lo, ilitum Karbi akhei lo. Ilitum ke kachok tiki, pheji akhei penap. Ningkan ningkan arve ar-e chingtangdet si ilitum ke on ta kecho long. Laso angbong ke inutvet idonvet ta chepat uplang e. Lasi laso angbong pen ajir mane lo, ajir chihuipo mane abang ke ba ajir kenam ba lason ajir kejor pusitame totally abang ke ajir kachihui lalo ilitum Karbi cultural abang ke lalo society, main abang ke. Lasi edon ahem si sai tiki keji pulo tangte inutvet ke udi. Laso apotsi ajir chihuilo, kleng sarpo, klengdun sarpo pen klenglok angton. Lahai ke klem angphar pen, laso aphrang pen lahai langdam pute laso ke sai kachisi si kachiya, si ili Karbi Karbak atum ke kecho kejun ba keplang kephi pen aron atang ta kangthum dam. Lason thakthak si, ningkan ko-an pen vangbom, vangbom, vangbom pen pini arni an sitame laso angthon paphut ke kelang kesar atum abang, kelang atum abang. Temen non modern abang ke laso, lahai akam ajam abang ke monit atum chiteng lap. Lapen kam keklem pote therak rong, there rong, ingring rong, mate, mane koson maha chipuji. Kam keklem po jar abang. Mane katherak abang litpik. Lalo. Sita penang an ave ya, barim atum abang laso nang-eri pipedet mo mo sita laso angthon paphlu nangne pu pen ajoksi. Nang an ta angthon nangpavangpi bomlo. Amatsi labang ke kemesen angtheklo, ili khei inglong aso ilitum ke chotiki chokanghoi pensi kecho kejun abang kacheplang hem kachelang atum pina. Amatsi ha kisar pusar ni pen ta laso angthon abang ke nang-eri pipedetlo, amatsi non anta non ilitum ove kimi atum an abang sitame thekdun bom, ridun bom pen, ba chiyadun bom pen, laso angthon paphluphledet asonte pusi ning ke ha. Pen non ason kachingrum pini ason kachingrum abang ke ning arongpiklo, lapen pano ning arong thektiklo. Lasi son thakthak Karbi Anglong angkang, Sumindar angkang ta son le charlidunte, okol lake thekdet bida hekhadet le kethek kali. Lapen lahai keklem nangji kedam nangji ason sai kachiti chupi jul an ta itum kethek nangji kenangsot. Cultivation ahormu khatel itum kethek nangji kenangsot. Okol education det le kethek kali. Lasi education pen la cultivation ke latum kecherap loklo. Lasi laso abang ke ilitum mo mo te iri redet te. Lalo. Lasi non pini apor ladak chek kubang lo, laso havar lo, isi ajir do, laso ajir atum ningkan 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 ta latum aning arong aji masi klemdamlo, ajir chihuilo, yatlo. Amatsi pini arni an abang ke ningkan isi pen isek latum ajir kachihui pen mo kejut aning arong aje pen laso kecho kejun laso kachepangrum along neli nangchetongdun long apot neli ning arongpiklo, neli ning sampiklo, la-an sose Karbi akhei atum aphan Arnam ahirjume nangpapi thunang, lapen la-an sose ilitum thang chingthurdunji aphan Arnam nangpirjume thunang. Nangchol ning karong alamthe. Ta, ta, choro ta.